Bâdâ santrè na'-kana' è roma. Ngabâs ghulâ andi' bhungkana sokon. Pas buwâna sokonna bucco' ghâgghâr bâk bânnya'. Pas ngoca' ka eppa'an, "Pa', sokonna Kè Musleh bucco'." Dhâddhi, sokonna Kè Musleh bucco'. Bapa'na pas ngoca', "Jhâ' fitnah, Cong. Jhâ' fitnahan kèyaè, Cong." "Fitnah apa, Ma', jhâ' ko' ngataoè?" Parcajâ bapa'na polana ngoca' kataoè. Molè ka roma, atamba pas. Ka tatangghâna, bhâsana rowa ètamba. Nèserra Kè Musleh. Tanya'aghi, "Loh, arapa?" "Sokona bucco'." Berarti image-nya berarti penyakit, ya. Lah, nèng-onèng bâdâna, Bu, sè narèma kabhâr ghânèka langsung dâpa' ka malaon. Ngoca' sanèka. Èsimpullaghi dhibi', ternyata Kè Musleh ro kencing manis. Arapa? Sokona bucco'. Biasa. Biasana mon soko bucco' nèka kan, mon nèng rumah sakit kan amputasi. Langsung, Pak. Sokona Kè Musleh èketto'. Arapa? Bucco'. Lho, ma' bisa bucco'? Kencing manis. Dhâddhi pas disimpulkan. Takerjhât bâdâ orèng ingin cross check, tabayun ka roma. Mangolok salam, ghulâ biyasana mon nemmonè tamoy ghulâ lekko. Marè morok sobbhu, kol 6 toron, nemmonè tamoy. Sampè' 7.30. Pas, "Assalamualaikum," pas ghulâ manjheng. Ta' pas alèrèk ka sokona ghulâ. Sè orèng nè alèrèk ngono. Ghulâ curiga, arapa orèng rèya? Ma' tang soko èabâs malolo. Tanya'aghi, "Anapa, Kè? Ma' soko ghulâ èabâs malolo?" Pangoca' sanèka. Asli soko, Kè. Apa ma' bâdâ soko palsu, yâ? Bhunten asli. Bânnè imitasi nèka. Nèka soko asli, bânnè KW. Abâs ghârighi' ghulâ aghuli nèka. Lho, nèka ternyata wah orèng pangoca', "Ya Allah, berarti fitnah iko, ah." Anapa? Sampèyan sokona bucco' ca'èpon, Kè, kowa. Sampè' èketto', ghulâ mator, "Abâ' ghânèka sala sangka." Karowa. Kan sokon buwâna bânnya' sè bucco'. Dhâddhi berarti kan ghuru dhi' ghulâ. Berarti èkoca' sokona Kè Musleh. Kenapa saya bercerita seperti ini? Ghulâ abri ilustrasi seperti ini. Karena mangkèn zamannya media sosial, kabar sè ta' ètemmo kabhârrâ bhendher ta' bhendher, langsung share, sharing, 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 sharing. Oh, ya share, ya share, ya share, ya share, ya share. Padahal ghânèka berita bohong. Berarti dia sudah punya andil untuk menyebarkan dan menebarkan berita bohong. Dosa, dosa.